Nibo ripengrang walo mai dake petrol pump-o mai obosta ong·a nibo namen dake boni nibo ia video namen dake ma·sina gita man·gen. Hello angni ka·sara ripengrang rimchaksoa angni gitalgipa video-na na·simangna gisik ra·patemo. Je manderangan petrol pump-o kam ka·engachim otisa simsake kam ka·ba nibo mai dake biko blackmail ka·engjok ia. Petrol-de bike-ode chipjok chipimo bini tangkako seke ra·enga nibo aia sakbri mande nibo. Aicha ba baita sak mande bisong sakbonga mande. Iba ba pistol-sa gona amenga dakenga aia ma. Indakpile daket ka·e ra·angjok. Inde mandekode nibo name dake nibo. A·bachengode bisong petrol chipjok, chipimung first-o iba ino baita sakbonga mandeba. Petrol ra·aha, petrol chipjok bike-ko. Chipimung da·o nibo mai dakna amenga biko, ia. Slip on·jok, da·o tangka ra·engjokmo. Da·o biko, nibo, ia name dake nibo, ripengrang, ia nibo, ia saksade iangjok, ia da·o sakbri, nibo. Sakbri da·o bike-ko petrol chipengamo, nibo. Skangde petrol chipgen bisong. Name dake nibo ripengrang. Aia, indakgipa manderangkode on·na nangja, walo aro simsakna nangamo. Otisa simsakbo, bia saksagipade katangjok iade. Nibo da·o biko mai dakna amenga. Gapi petrol-de chipjok tengki. Nibo saksa ong·katjok. Nibo mai dakna amenga. Mai ong·katenga pocket-sani. Ia. Nibo, oh my God. Nibo, mama, biko da·o sekengjok nibo. Iade bikode dakchakna biade katangjok nibo sakbri. Mama, mama, iade pistol ra·e guna amengjok bikode. Indakpile daket ka·enga. Ripengrang na·simang video-ni namniko like, comment, share ka·na gual.